Moilan te nap mei hatüo All India Radio Kohima ngaolan janshoka phanang. Üwangne ngaolan ükeng yulan hüke. President Droupadi Murmu ngaolan me India kaiye phao kahtok me chingnyoipu jatli kahtalan jingne ünyei ülam lingpu ngao. Joheng Moli jonpu jeng me India nanne ye-okpu Home Minister Amit Shah we i. Ünyu State Election Commission Nagaland kaiye 19 municipal hei town council tepu polling station 163 te monge yahnang. Sha ngaolan lanshe phanang. Phao kahtok me chingnyoipu kahtalan jingne India we ünyei ne ülam taipu President Droupadi Murmu we ngao. Menyih Rashtrapati Bhavan me timpu Indian Forest Service Probationer taitam me President ne ngaopu-a kahmik me phao kahtok-a teman moitap puwanglam hei pongshanlam jalonlak me meipu khei me phao-a khakshuwe anglak jingne she i. Kahtanyuha chingnyoilak jingne phao kahtok i ong wongpong ne mengpu hei shimei yangmapu üne-o nyoi phan wangyang wangyi te paolak President ne ngao. Murmu ngaolan me phao me chingnyoipu kahtalan hei jat kahtalan taiship shapu shinge okpu hame forest officer lan kaiye kahtalan te yoi meitam hei toishao shingne tam me üyin wanglam te paolak hei yo anglak ngaolan ponge tamlak jingne ngao tam. Tenyih phao kahtok te paolak sha-a yeji wangyang wangyi jailei lam me shapnyakpu üyong ngohpu khei me India phao kahtok te pao tiklak me yaphan üla phei ngailak jingne yawe Indian Forest Service Officers lan te yoppe taowe ngao. Phao kahtok me ütang yeshupu toi linge pongshanlam hei nyoi phan te pokonopu lan te paowe tiklak jingne Murmu we ngaoyangki. Joheng Moli jeng me India nanne ye-okpu Home Minister Amit Shah we ngaowe tam. India me kahmik ütam me pangkhat jalone ngaipu khunge Moli me taopu ümi shenghi ngin jonpu kaiye pongshanlam te-o yemeipu she i. Hatüo ngaolan-a Lok Sabha me pajei Shah we drug abuse hei sokali we yaphan ütam jonpu jeng tei ngao wante jaiye tampu ngoh. Tüoki Moli me taopu shenghi ngin-a pangkhat toishao me jonpu ngaowe Joheng Moli hahpulan te ütune menglak sokali policy khakshuwe minister we shingne tampu ngoh. Hame hatüo kihpu toishao phei hoke yonglak jingne pajei Shah we lanshepu state hei Union Territories lan te ngao pha. Ünyu tüo kihpu Joheng Moli phei yekeng me peipu yenglenlan hei linpulan te-o tenlak jingne she i. Hame hatüo toishao phei la yonglak jingne Revenue Department, Narcotics Control Bureau hei Anti Narcotics Agency te pajei Shah we nyinge tamnang. Electoral Registration Officer mepu taopu 19 municipal hei town council polling station list te State Election Commission Nagaland ne monge yah. 19 municipal hei town council tepu ward 418 me polling station 163 ngohnang. Electors 3,65,105 yom me, netan 178,891, üne shekolan 181,759. Sheyongpu ne Dimapur Municipal Council me ward 23 me polling station 118 ngohpu she i. Tüophei me town council 22 tüome polling station tu pong ngohpu ne inang. Deputy Commissioner Zunheboto Rahul Bhanudas Mali we Akonoto kahtalan te State Assembly election hipak me juheiwan khakshuwe ngohlak jingne ngao. Hatüowa menyih Akonoto Zunheboto me Clean Electoral Roll hei Clean Election Campaign jingne timpu Systematic Voters Education hüyange Electoral Participation taitam me Deputy Commissioner we Akonoto mepu Dubasis lan te aohe-o leplang manjong khong te layongpu üjima-a iman jingne toilingpu hei campaign me ye-omlak jingne ngaowe tam. Election hipak me hango ütang yeshupu ngaokhüm hei toishao yelinglak jingne jinpu ngaolan phanang. Paopu kahtalan te ngaokhüm kih-e jonlak üne political parties lan-o mope joppu yengailak jingne tangshimlan te paolak ne ngaowe tam. Additional Superintendent of Police Zunheboto Wekholo Khoza we election hipak me juheiwan khakshuwe ngohlak jingne administration phei taiship shalak jingne Akonoto kahtalan te ngaowe tam. Wongpong lili ngaiwante i hipak phi me tüokelak Üne-o sha-a jaoshapu election yah oklak jingne taiship shapu ngohlak ne kahtalante pa jai khojawe ngao. Taitam me political khong tepu kahtalan, Dubasis, Gaonburas, block level officers, bumeinok hei woipalan ompu ngohyangki. Minister of State Communication, Devasen Chauhan ngaolan me, kahmük tepu chingshao üpong tetu me lim te 3G hei 4G block mobile broadband service ponge tampu she i. Kahmük me manpongpu chingshao 25 te 4G mobile service ponge tamlak jingne sokaliwe nyin crore 36 tokte winpu inang. Chingshao 600 toktepu lan-a tüome 2G hei 3G service ngohpu te 4G phalak te timpu she i. Kahmük me ngaiwang me peiye chingshao üsheite National Broadband Mission pong tamlak pa jai Chauhan-e jaiye tampu ngoh. Numante All India Radio Kohima me ngaolan yelakpe phanang. Hatüo ngaolan mu News on Air apps hei YouTube channel AIR News Kohima me-o jaipu oklak. Union Minister Education Dharmendra Pradhan ngaolan me, len tepu wangpeng tat mong te kahmük tepu tribal jat khong jalonlak me sokaliwe mapu toishao linge peipu she ngao. Jat wankon kahtalan te shemeipu kokshang manjong phalak jingne sokaliwe 600 tenga Eklavya Model Residential laipan linge tampu minister we i. National Education Policy 2020 jeng me ngaowante pa jai Pradhan-e üla policy kaiye-o jat kahtalan te shinghei manlam phalak me yoi nyupu ngao jonlak-o om me timnangpu jaiye tam. Jat wankonlan me kam phalak hei ngailak ülam me-o scheme yo me Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana, Scheme Fund for Regeneration of Traditional Industry hei start up kihpu lan jonnangpu she ngaowe tam. Union Minister Health and Family Welfare Dr. Mansukh Mandaviya ngaolan me, COVID-19 juheiwan ngaiyapoi sokaliwe timme ta-e ngohnangpu she i. Menyih New Delhi me high level taisheng kahmük tepu COVID-19 juheiwan jeng me shotpu woiye Mandaviya we ipu-a, ülao kahmüklan me COVID-19 ngaipu jeng taingaowe juheiwan jingne ülam shingpulan hei officials lan phei taingaopu jaiye tam. COVID manshopu khei me moilan taitapu ngohlak jingne pa jai Mandaviya we jaiye tamnang. China, Japan, United States, Korea hei Brazil lan me COVID tak ngaipu khei me taitalak jingne Health Ministry we state hei Union Territories te ngaowe tamnang. Nagaland Voluntary Consumer Organization, NVCO lan-e National Consumer Nyih campaign phang me hatpa ja mong te taitam jone pei. Hatüo taitam me nyupu kahtalan te consumer tepu meitam hanghi ngoh nyüowe leipu pha. Hame kahtalan-e toinan sakwante taitapu ngohlak ne ngaowe NVCO lan-a consumer lan jingne yelakpe toilingnangpu jaiye tam. NVCO lan-e sokali agency te ngaopu-a sakpalan tepu meitam te paolak üne sokaliwe Consumer Protection Act 2019 jonlak jingne-o ngaoyangki. Police station lili me Women Help Desk timlak jingne Nirbhaya Fund Scheme phang me state hei Union Territories te sokaliwe nyin crore 107 pha tampu i. Hatüo-a menyih Rajya Sabha me nyanne yipu lai me Minister of State Home Ajay Kumar Mishra we jaiye tamnang. Hatüo sanction phan phong mong me state hei Union Territories tepu üla police station lan-o om me lingkelak she i. Inspector General Assam Rifle, IGAR North, Major General Vikas Lakhera kaiye menyih Rozakho chingshao Phek District me helipad linglak toi ükong wange tam. Taitam showe Major General Lakhera Netaji nyih tu ngohwa tüohpu pante leine peipu ngoh. Chingshao kahtalan te hatüo kihpu meitam ümei phapu jingne IGAR North-e minyongpu pha üne ngoikelak hipak me-o chingshao me medical camp epa tamkelak jaiye tampu ngoh. Major General Lakhera we wanga pangpo mo salam ngaolan jaiye tam üne jahei ja phei chingmei hei kenpu ngohlak jingne ngaopu ngoh. Taitam me chingshao lungmeilan te blanket üne nahalan te Assam Rifle-e design ne mengpu wan japong she pha. Tüophei me officers hei ponne yahpu khonglan kaiye Evangelist Poviyi Soro, ex-DB, Area Administrator, Indian National Army, Soemlet 24 nyih, wangpeng 124 ngoilakpa phei haowe taingaopu hei yinonpu hipak yah-e ngohpu she inang. Smart City Mission, Ministry Housing hüyange Urban Affairs, aohi kaiye Tata Smart City linge wang iman-e Platinum Icon Digital India Awards wang 2022 tüonang. Hatüo kentik-a Social Economic Development category yaphan me Tata team me jonpu me tüopu jaiye tam. Hatüo Tata Smart City wangpu-a ecosystem me yaphan ja ne üne-o India 100 Smart City jalonlak toishao me jonlak Tata hitei phei jonnangpu she ngaoyangki. Ngaolan shosho me ngaolan ükengnyulan ja me. President Droupadi Murmu ngaolan me India kaiye phaotang kahtok me chingnyoipu jatli kahtalan jingne ünyei ülam lingpu ngao. Joheng Moli jonpu jeng me India nanne ye-okpu Home Minister Amit Shah-we i üne-o State Election Commission Nagaland kaiye 89 municipal hei town council tepu polling station 609 me lim te monge yahnang. Tanapu ngao halan. Sa hem jaiha.